Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hladawh a kan sakpiaktu Music Ministry cungah kan i lawm. Pathian bia kan rel colh ko hna lai. A dir kho paoh kan dir lai i thla ka cam dih hnuah kan ṭhu te lai. Kan chim dingmi cu Isaiah a ngan pakhat a hme pahnih in pakul kar a si lai i ka van rel dingmi cu a lak te deuh tein khan ka van rel lai. Isaiah ngan pakhat a hme pahnih in pakul. Bawipa nih aa thawh i van le vawlei hna, Bawipa nih ka chimmi ngai tuah u. Ka cawm cia le ka ken cia ka fale nih hin an ka doh. A hme pathum. Caw nih a ngeitu kha a hngalh i la nih a bawipa nih rawl a peknak kuang kha a hngalh. Sihmanhsehlaw ka mi Israel mi hna nih cun cu hmanh cu an hngal lo. A hngalh in an hngalthiam hrimhrim lo, a ti. A hme hleiriatnak. Bawipa nih atu cu hi bia hi ruatṭi hna u sih. Nan sualnak cu senduk ko hmanh sehlaw horha bantukin an raang lai. Dumcuk ko hna hmanh sehlaw tuhmul bangin an var lai, a ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna u sih. Hallelujah, kan Pathian a bia a ṭanh zungzaltu ka Pa, ka bia cu a lawng in a kir lai lo a titu ka Pa, nihin zongah hin nangmah nih Thiang Thlarau in kan chim ṭhan law, chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak a sinak hnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na kan pekpiak hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Ka lawm. Kan hnu zarh ah Isaiah thawngṭha timi kan chim i tuzarh ah peh kan duhmi cu Isaiah ngan pakhat a hme pahnih in pakul karlak a kan chimhmi a tlangtar ah lunghak miphun le remnak conference tiah a min ka bunh i an lung a rak hah ning le a miphun cungah sual a rak phawtmi hna a sertu Pathian zei i an rel lo i an kaltak i zeitluk niam dah an si timi a langhter a langhter a langhter i a donghnak ah remnak amah lila nih a tuahnak kong kha si. Isaiah a ngan pakhat nan rel si ahcun nangmah hmanthlak keimah hmanthlak kha a si ve ti kha kan fiang lai. Pathian bia a nungmi Pathian bia kaphnih har vainam bantuk a simi a sullam taktak cu kha si. Pathian bia kan rel deuhdeuh tik poah ah kanmah kha a kan sawh ve. Kanmah kha a kan rei ve. Kanmah kha a kan chimh ve. Abraham kong zong a chim ko lai nain nangmah kong kha an chimh chih lai. Noah kong kha a chim ko lai nain nangmah kong kha keimah kong kha a chim chih lai. Israel mi kong a chim nain kan Chin miphun kong le nangmah le keimah kong kha a kan chimh chih ve. Cucu Pathian bia kaphnih har vainam a sinak sullam a neih khunnak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Isaiah ngan pakhat chung kan zoh tik zongah Isaiah ngan pakhat chung i a kan zoh a kan chimhmi hi khuaruahhar ngaingai a si. Mak tuk in a chim i Israel mi hna chimh an har ning, Israel mi hna an sual ning, Israel mi hna milung hak an si zia kha a chim i anmah lila nih an fian ve nak hnga kha tahchunhnak a lakpiak hna. Tahchunhnak a lakpiakmi zong kha anmah an va theih lomi pi khi si loin an theih lengmangmi, an hmuh lengmangmi. thil in khan a lakpiak hna i cucu kan Pathian nih thawngṭha a kan chimh tikah a langhter zungzalmi si. Profet Isaiah sinah a chim tikah hin kan hnuzar ah kan chimmi cu Pathian nih biaruah duhmi na a si kha a rak sunglawi tuk i midang tampi zong an um ko lai, mifim tampi an um lai. Isaiah nak i uar deuhmi thil zong a tuah khomi, a min a thangmi tampi an um lai, a rum deuhmi zong an um lai. Sihmanhsehlaw kha lakah khan Isaiah kha a thim i Pathian nih van le vawlei a sertu Pathian nih Isaiah kha bia ruah cu. Nangmah le keimah zong hi Pathian bia nai ciah deuhdeuh kai ciah deuhdeuh ahcun a bia ruahmi khi kan fiang chin lengmang lai. Hallelujah. A fiang ciami tampi nan um lai tu ahhin. Tette khan awk tampi nan nei lai. Zakhat ah 99 cu na thinlung ah khan bia chim lai. Amen. Na thinlung ah ka thinlung ah a chuahter ko e na timi khi Pathian bia tampi a rak um. Pathian bia na rel deuhdeuh tikah hi Bible ca hi na rel deuhdeuh tikah hi Bible ca nai ciah deuhdeuh tikah hi Bible ca hi teimak tein na kenkawi deuhdeuh tikah hin na thinlung ka thinlung ah a hung chuakmi tete khi amah bia an si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucu profet Isaiah a dirhmun zong a rak si. Isaiah nih a kawlmi cu Pathian a si. Isaiah nih a dir a aiawhmi cu Pathian a si. Aiawh kan van ti tikah hin van tenh ta ka duhmi cu bia kan chim Pathian bia kan chim tikah hin Pathian aiawhtu kan si cu. Pathian hla na sak tikah khin Pathian aiawhtu na si cu. Bible ca na rel tikah khin Pathian aiawhtu na si. Voi tampi ka chim tawn. Ziah khem zong ah hin necktie nai ṭaih peng an ti. Ziah topinak zong ah hin necktie nai ṭaih peng an ti. Ka timi cu kei cu ka aiawhmi ka theih caah a si ka ti. A situation a dirhmun ah ka um lo. Ka aiawhmi Pathian a si caah khem le topinak le pulpit cung ai dang lo. Khem te hna cun thisiat nan thawngṭha kan chim cu. Ai telmi, a ngaimi nih hin ah kan um ahcun i let bak u. Na aiawhmi pei na fian lo cu. Kan aiawhmi cu Pathian a si. Hika hlathiang kan sak tikah hin Pathian kan aiawh cu. Hika thawngṭha kan chim tikah hin Pathian dawh kan aiawh cu. Na chimmi kan chimmi a ngaitu cu an duhning paoh liangbah zong an ṭhu ko lai te. Zinpen zong an ṭhu ko lai te. A poi lo. Sinain a chimtu cu aiawhtu, aiawhmi kan nei. Hallelujah. Pathian aiawhtu. Cucaah cun Isaiah hi a tuanbia kan zoh tikah nihin kan hnu zarh kan chim i miphun sang a si. Siangpahrang inn ah a lut a chuak kho ngaimi pa a si. A duh ahcun a duh ahcun siangpahrang duh ning in a um kho peng dingmi si. Sihmanhsehlaw a aiawhmi ai fiang. A aiawhmi cu Cungnung Bik Pathian a si. Hi siangpahrang, Uzia siangpahrang hi si lo, Jotham siangpahrang hi si lo, Ahaz siangpahrang hi si lo, Manasseh siangpahrang hi si lo, Hezekiah siangpahrang hi ka aiawhmi an si lo. Ka aiawhmi cu Cungnung Bik Pathian a si ti kha ai fiang tuk. Cucaah cun Pathian bia cu ralṭha tein a chimnak si. Hallelujah. Nangmah le keimah zong hi kan aiawhmi, kan zumhmi, kan fian hlan lo cu compromise na tuah peng lai, nai cawhmeh peng lai. Sihmanhsehlaw na fian deuhdeuh ahcun na, na ṭhawng chin lengmang lai. Amen. Cu nunnak te cu nihin ah hin a kan cawnpiak. Cucaah cun dawhawh fiang ro in Isaiah nih Pathian bia a theihmi kha chimh hna cu. Siangpahrang a lungtling lai lo ti theih ko cu. Tlangbawi rual pawl an lungtling lai lo ti theih ko cu. Vuanci pawl siangpahrang kam i a ṭhu dirmi vuanci pawl minister pawl vialte khi an an lungtling lai lo ti theih ko cu. Israel mi hruaitu vialte nu le pa hna ani ani nih ti deuhmi pawl a mirum hna mithiam hna misang hna mifim hna khi an lung a tling lai lo ti a theih ko cu. Sihmanhsehlaw a sin i a rami Pathian bia kha chim lo in um kho lo. Cu bia cu zeidah a si tiah cun pakhatnak ah Pathian cu taza kan cuaitu si hi aw a ti. Pathian nih dawh taza an cuai hna hi aw. Israel miphun ka dawtmi ka miphun hna Bawipa nih dawh Yahweh Pathian nih dawh taza kan cuai hi ti ka dawh a chimh bak hna cu. Taza an cuai tiah bawi pakhat khi va ti law chet lak an dai kan bengh lo ah silo kan ti ngam taktak hnga maw? Pathian kan bia ma bia lo Pathian le kan ṭang ma ṭang lo ti zong khi a chim hna kan i har tuk cu teh. Nikum zong ah ka chim cangmi cu American ah zakhat ah 76 nih cun Jesuh Khrih hi khamtu le Bawipa tiah ka co an ti ko nain zakhat ah 76 nih cun midang kong midang sin an chim ngam lo. Jesuh ka zum ti kha an chim ngam lo cu. Jesuh zumtu ka si ti an chim ngam lo cu. American society hi ṭih a nun tuknak cu Jesuh Khrih ka zum ti na chim ngam lonak society dawh a si cu. Kan cathiam tampi khi university siangngakchia tampi khi zumhnak kongah a ralchiam in tam tuk cu. Zeicah social i pehtlaihnak ah an kan pheu lai ti an phang. I pehtlaihnak hawikomhnak ah an kan pheu lai ti an phang. Cucaah cun an chim ngam lo. American media vialte khi zoh hna law media news channel pawl khi zoh dih hna law liberal lawng te an si. Pathian kong chim lo ding timi khi an rule hrimhrim ah a ummi si. Sianginn vialte in Pathian thlacamnak vialte, a dangdang vialte, biaceihnak zung in nawlbia vialte huamsam tein an hlonh dih. Bawipa hi zeitluk in dah a lung a fah lai timi hi fiang tein a lang. Anmah lawng si maw si lo, kan umnak hmun le hma si, kanmah cio zong hi kan i ralrin lo cun kan si kho ngaingai. Kha dirhmun ah khan Isaiah zong a rak dir. Sihmanhsehlaw zeidah a si? A chimmi hmasat cu Pathian nih tazan cuai hna hi a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Sual a phawtnak hna tette a aumi hna cu van le vawlei an si. Van hna le vawlei hna ka bia ngai tuah u ti. Ka cawm ciacia ka fale hna nih dakaw an ka doh cu a ti. An ka doh cu a ti cu. A cawmtu doh. An ka hrial a ti lo cu. Zei an ka rel lo ti lo cu. An ka doh a ti. Doh timi cu ṭihnung tuk. An ka doh a ti. Cucaah cun ka cawm ciacia le ka ken cia ka fale hna nih an ka doh, ral an tho ee a ti. A me pahnihnak ah. A ngaingai ti ahcun Pathian doh le hlawt cu hruh taktak a si. Hruh taktak a si. Kan thinlung in kan nunnak in Pathian a domi kan si sual cun vawlei cungah a hrut bikmi kan si. Kan hrut taktak. Minung mit ah cun a fim ngaimi zong kan si kho men. Minung mit ah cun chim kho ngaimi zong kan si kho men. Minung mit ah cun ruahnak a phunphun in a chim kho ngaimi, a langhter kho ngaimi kan si kho men nain Pathian zei i na rel chih lo ahcun mihrut taktak na si ko. Pathian zei i kan rel chih lo ahcun Pathian kha pakhat ah kan chiah di lo ahcun Pathian kha Bawipa nangmah lawnglawng ka si ko tiah kan ti taktak lo ahcun Israel mi bantukin mihrut kan si. Zeidah ti rih? Pathian a dotu kan si. Exodus ngan 4:22 ahcun Bawipa nih Israel cu ka fapa upa bik a si a ti. Pale hna nih fale an cawm hna bantukin Judah cu a ngakchiat lio tein upa si tiang a cawm. Hruaitu a thlahpiak hna i sal in a luatter hna. Ramcar ah an um lio zongah mana in a cawm hna i mim tein a cawm hna i ti zong a pek hna. A ti pek dan hna ka zoh hmanh law lung bak dakaw Moses kha ṭhiangṭhun in a tukter i ti chuahter ko cu. Cu tluk in a rak cawmmi hna an si. Cu vialte chung cun Israel mi nih an i thawh riangmang i an Pathian kha an hlawt. Pehtlaihnak an chah. Pehtlaihnak a cah cang caah a fale bantukin an nung kho ti lo. Cucu sual a phawtnak hna a bia. Pahnihnak ah sual a phawtnak hna cu cucaah misual phun ṭhatlonak le dinlonak in a khatmi mah zawn lawng ai ruatmi hruh lam rumro ai thimmi an sinak kha a hme pathum pali in 13 tiang fiang tein a langhter. Cu chungin cun zeitindah a ti hna? Pakhatnak ah zei he dah tahchunh hna an fian deuhnak hnga mu? An fian deuhnak hnga Sodom le Gomorrah he tahchunh hna. Sodom le Gomorrah kan theih lengmang kan theih lengmang. Sihmanhsehlaw Sodom le Gomorrah hi Pathian nih a hrawh channak hna hi scholar tampi nih an ṭialmi kan rel tikah A muru ngaingai cu nu le nu an umṭi, pa le pa an umṭinak hi biapi tein a chiah. Khikhi nunzia a si. An nunzia kha Pathian nih a timh ning hna a si bak lo. Lih kan va chimmi, hrokhrawl kan va tuahmi, kan va zermi, kan va tianmi, kha bantuk te hna zong kha tampi ai tel. Sodom Gomorrah zong ah han a khat. Sihmanhsehlaw cu nak hmanh in hleice deuh in kar an hlannak cu nu le nu an i uar i an i um i pa le pa an i uar i an i um i Abraham sinah a rami vanmi le Bawipa an rat tikah vanmi hna nih Lot kha an va kal i Sodom khua chungah an va kal tikah khan zei in ti kha Sodom khua i pa paohpaoh kha an hong chuak ciammam i ti kha hna kha kan ihpi hna lo ahcun kan ihpi khawhnak hna hnga Lot rak chuah tuah hna an ti ti kha Genesis a ngan 18 19 ah khan ṭha tein va rel hna. Pathian nih Judah mi Isaiah chan i Judah mi kha a zoh hna tikah khan nannih nan lungput le nan zia hi Sodom le Gomorrah zia a si ti hna. A rak hrawh cangmi kaat mei a thlak i a rak hrawh i vulei sining in a hloh cangmi hna Sodom le Gomorrah i a ummi hna an zia kha nanmah zong nih nan cawn hi nanmah sin zongah a ra hi Judah mi hna zeitluk in dah niam ah nan tlak zeitluk in dah hnulei ah nan thit cang zeitluk in dah nan ka doh zeitluk in dah ral nan thawh i zoh hmanh u Sodom le Gomorrah zia dah nan nei hi a ti. Misifak misantlai lo si lo le ani na lo timi hmanh khi kan rem huaha lomi cu kan celh lo cu. Ani he nan i lo ti bantuk cun pa pawl nih kan huat ngaimi cu ani pa he tahchunh khi si lo mei. Annih pa cu a cutin a um le nang zeihmanh na thiam lo ti bu kan nu le nan kan ti cang ahcun ve ah kan i sum hmanh ah khin chet lak beng dawh kan in duh hna cu. Chet lak beng kan in duh hna khi. Kan in bengh taktak lo hna hmanh ah si lo mei. Duh ngai cu. Tahchunh timi mah hnak i santlai lo deuh maw mah hnak i zei lo deuh pawl tahchunh a celh in kan celh lo. Bawipa nih an lungfak seh a ti. Bawipa nih an sining hi i hngal hna seh a ti. Cucaah cun Sodom le Gomorrah he tahchunh hna. Nang le kei zong hi kan si kho ve cu. Kan nunzia hi i check lengmang a herhnak cu nang le kei zong hi Sodom le Gomorrah zia nei khomi kan si. Tam tuk a ngeimi kan si. Kan zia a ṭhat lo ning le a phunphun in ruahnak kan neihmi le Pathian duh lomi kan va ruah ning le Pathian duhnak he ai kalh i kan va nun ning te ruah lo awk ṭha lo. Nangmah le keimah nih kan i theih. Kan sining kan i theih dih. Nang kha cutin na si kha, nang cu cutin na si kha ti kha kan i ti kho lo nain kan i theih dih. Cucaah cun kan thlalang kan i bih tikah Sodom le Gomorrah tiang hna a phanmi ka si ve maw Bawipa? Nangmah nih condemn na ka tuahmi ka si ve maw? Sual na ka phawtmi ka si ve maw? Nihin ah profet Isaiah sin i thawngṭha na kan chimhmi na bia hi kei ka ca hin zeidah a si ve ti hi nangmah le nangmah in nai hal ve kai hal ve hi a biapi tak timi a si. Pahnihnak ah zei hi dah tahchunh hna? A hrut bikmi le a lunghak bikmi saram he tahchunh hna. Khi kai kan veimi te khi caw le la si. Caw hi hnekmi rian a ṭuan pengmi an si. Lailei kan um lio cun kan caw, cawtum pawl thil kan phurhter hna i phunphun in. Israel ram zongah caw hi biapi tein an rak hman ko. Asinain an hman ning hna hi a niam tuk ah khin an chiah hna i an zeizong te an ṭuantermi hna khi an si. Hehchet tiah nek ngai in rian hrang an ṭuantermi hna an si ko nain caw nih hin a ngeitu cu theih ko ee ti. Ah, a poi tuk, a ka nek tuk, a ka ngeitu nih hin zeihmanh a ka rel lo tiin an kal tak lo ti cu caw nih hin. Zeitluk i na tuk na cheih na vei zongah caw khi a zam lai lo ti. Cucaah cun nawl a ngai ti lei zong in an lak khawh ko nain a hrut tuk nek tuk mi saram a si ti zong in an lak nak kha rak si. Cu tluk in cun nan niam cang ti kha Bawipa nih a chimh hna. Caw caw hmanh nan tluk lo hi ti cu a bia fiang deuh chim ahcun mu caw nan tluk lo hi ti. Caw cu nan hrem hna he chet rian hrang nan ṭuanter hna nain an hlawh hna lo e ti. Kei cu kan cawm cawm ah hna kan cawm cawm ah nan ka hlawt deuh deuh ti. Kan fuh deuh deuh hna i nan zaam deuh deuh, kan dawt deuh deuh hna i nan ka huat deuh deuh. Thil ṭha kan tuah piak hna i nan ka doh deuh deuh. Caw nakin nan niam deuh tiah a ti hna. La la zong hi a lunghak tukmi si ti kha an kan chimhmi si. La zong hi zeitluk in la thil an phurhter mu khacer kan timi la pawl thil an phurhter hna rian hrang an hnek hna sihmanhsehlaw an raw einak kuang kha an kaltak lo ee ti. Caw tluk zong nan si lo, la tluk zong nan si lo. Annih cu rian hrang kan phurhter hna, kan ṭuanter hna i biatak tein tangniam bik ah kan chiah hna i kan rian kip kha kan khinh hna nain an kan kaltak lo. A ngeitu an theih, an rawl einak kuang a caan phanh tikah cun an hlam. Nannih Judah mi hna, Israel mi hna, kan cawm cia le kan ken cia hna, sal in kan luatter ciami hna, hi hna nakin hin nan niam deuh ee ti. Ayo, cutluk Judah mi hruh cu tiah na ti men hnga. Cunak a hrut deuhmi cu nangmah le keimah kan si tawn cu. Annih cu Fapa Jesuh Khrih kong an thei thlu rih lo te kha lio ah khan. Thiang Thlarau rianṭuannak an thei thlu rih lo te. Nang le kei cu khua vialte kha tling tein kan hi pin ah hin thawngṭha theih awk chim awk fian awk hi a um ti lo cu. Nangmah le keimah i kan theihmi pin ah hin thawngṭha a tlingmi a dang a um ti lo. Pathian kong na theih, Fapa Jesuh kong na theih, a thi i a thawhṭhannak kong na theih. Nunnak ding, nuntharnak dingah Thiang Thlarau nih a kan umpi ti na theih. Thiang Thlarau umpinak zong na teh cuahmah. Kha vialte a tlingmi thawngṭha theih buin zei pipa kan si lo ahcun a poi taktak lai. Korin kuat kha ngan 12 a hme pasarih ahcun thlarau kan chung i um kha lam pakhat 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 cio a lang i ti. Cu a langmi cu midang ṭhatnak ca a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Pathian Thiang Thlarau na chung i a ummi kan chung rianṭuan tikah hin nangmah ca lawng na ruah pengmi ka ruah pengmi kha si lo cu. Thiang Thlarau taktak nih cun nangmah ca lawng hin khua a ruat bal lo cu. Kanmah ca lawng khuaruah hi a caan a caan a pam tuk eh anih Thiang Thlarau caah cun. Thiang Thlarau cu midang ca, midang ṭhathnemnak ca, midang ca thlacamnak in maw, ṭuannak in maw, cawlcanghnak in maw, kutsamhnak in maw, caan peknak in maw, midang ca, midang ca Thiang Thlarau nih a kan nam thluahmah i a kan hruai thluahmah i hehchat tiah a kan tul thluahmah mi kha a rak biapi taktak. Cu tluk i a tepmi generation kan si kan nih cu. Mah le generation cio in Pathian thangṭhatnak kan pekmi kha rak biapi tuk i nangmah le keimah hi kai American a phan i vawlei cung ram ṭha bik zong a phan i a rum zong a rum ve bakmi a ṭhawn zong ṭhawng ve bakmi a si khawh chungin vawlei sinak zong in a sangmi dirhmun ah a kan chiatu pa hi kan philh lo ding a rak biapi to. Hi kan philh ahhin cun aw hi saram nakin a niam deuhmi ah a kan chiah ve ko lai. Cucu el awk ṭha lomi si. Pathumnak ah zeiindah a tahchunh hna? A zuang lengmangmi va nakin tangniam deuh ah chiah fawn hna. Va mu. Va hmanh ah khan a ti. Hika han Jeremiah ngan pariat pasarih ah hin a ṭialmi te hi. Va nih a zuangmi vaca nih khin amah a kai caan te kha a hngalh i ṭhuro le laiphidit le langta hna nih anmah le an kir caan te kha an hngalh cio. Sihmanhsehlaw ka mi hna nih cun ka mi Judah mi hna nih cun ka mi Israel mi hna nih cun ka phunglam kha an hngal hrimhrim lo ee. Vaca te hna, laiphudit te hna, mu langta te hna, ṭhuro te hna, a zuangmi va hna nih khin anmah le an kir caan, an sining an bu an hlam caan, rawl ṭuan caan, rawl an kawl caan, an, an zuan caan, an ih caan an hngalh dih e ti. Sihmanhsehlaw ka cawm cia Judah mi hna le Israel mi hna nih cun ka phunglam taktak hi Bawipa hi zeidah a duh hnga, Bawipa hi zeidah a kan duhpiak hnga, Bawipa nun hi zeidah a si hnga timi hi an hngal kho lo e ti. Va nakin a zuang lengmangmi va nakin a niam deuh a chiah hna cu. Nangmah le keimah zong kan i ralrin lo ahcun cut ṭhiamṭhiam kan si. Sang tuk i cawi cangmi kan si. Laksawng a phunphun pek cangmi kan si. Thlarau thluachuah a phunphun an ngei cangmi kan si. Tam tuk a ngeimi kan si. Cu buin Pathian a kalning, Pathian sining kan hngalh lo ahcun a poi ta tak e ti. U le nau hna, nangmah kong le keimah kong dawh kan chimh cu na hin. Nangmah kong le keimah kong kan chimh. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng a ti caah hin nizan ti ni te i Isaiah sin i a chimmi kha tuzing ah hin nangmah le keimah a kan chimh bakmi si. A bia ai let bal lo cu Bawipa. Kan nih cun Bible cu hlun e Bible cu thar e tiah kan hei thlen tawn le a phunphun ruangah khin kan hei thlen mi si nain amah a bia cu a let lo cu. Amah Pathian bia cu a nung peng ko e. Hallelujah. Pathian bia cu a nung peng ko, a ṭhawng peng ko. Isaiah hmang in Judah mi a rak chimhmi na kha nangmah le keimah a kan chimhmi bak si ko. Isaiah hmang in a phuanmi kha nangmah le keimah ca a phuan bakmi si ko. A minung tu ai dang cio lai. Sihmanhsehlaw a bia cu ai khat. Cucaah cun u le nau hna, vanak hmanh i a niam deuh ah a chiahmi hna, saramnak hmanh i a niam deuh a chiahmi hna, an rak ṭih tukmi, an rak huat tukmi hna, sual lakah sual erlet a rak tuahtu ti an ruahmi hna, Sodom le Gomorrah nakin a niam deuh a chiahmi hna, Judah mi hna kha nangmah le keimah zong hi kan i ralrin lo ahcun kan si kho ngaingai. Chitkhat te ah kan si kho ti hi kan fian ding a si. Cucu taza a cuai ning hna si. Court ah a kalpi hna. Nan palh hi aw, nan sual hi aw. Mirang nih prosecutor an ti i taza cuaitu cozah sihni kan ti lai cu. Cozah biaceihtu nih heh taza cuai ning hna si. Cun biaceih bawi zong amah ṭhiamṭhiam a si. Hallelujah. Kan puṭhing Satan hna hi biaceih bawi rak si seh law kan lo hnga. A sin a chimmi a hmaan bak. Khoi phomh hna ning ti la kan phomh viar hnga. Sihmanhsehlaw biaceihtu lila kha kan Pathian a si. A min thangṭhat in um ko seh. Sual a phawtu hna zong amah a si i biaceihtu zong kha amah a si i zeitindah bia a khiah ṭhan? A hme 16, 17, 18 kan zoh tikah fiang tuk in a lang. A hme 16 ahcun i thianh u a ti. I thenh u ti. Thenhlimnak kong hi ka van zoh le pakhat ka hmuhmi cu vulei cung i kum 65 chung ai kholh lomi pa kong ka hmuh. Internet ah hin va zoh law olte nan hmuh cio lai. Vulei cung ah hin kum 65 ti kum 60 reng lo tiah an ti nain a caan ṭialmi ahcun kum 65 bak ai kholh lo ti hei hei tuak hmanh u. A mak kho tuk ti. Amah hi kum 94 si ah a thi ti si. Cucaah cun kum 20 renglo a si tiang cu ai kholh lai ti cu a fiang. Sihmanhsehlaw kum 20 tlawmpal in khan kholh hi a doh ti si. Kholh a doh ti si le a mak kho tuk ka ti. Kholh a doh le zeitiang dah a doh ti cun kum 65 chung bak ai kholh lo ti. Cu hrawnghrang ah cun kum 90 hrawng kha si cang le kha khan an tlangval pawl nih an tlaih le hramhram in an kholhter ti si cu. Iran ram ah a si ti si. Iran ram pa khi a hmanthlak khi zoh law zeitluk in dah a hnomh timi khi mu. Minung mui cu a lo cu lo pah nain ti duakdak ti van zoh cun tlang hna lo cu khi. Le khi khi Vulei cungah a hnawm bikmi pa, kum 65 ai kholh lomi pa si ti kha ve ah a ka hmuhter le ka khuaruah har tuk le ka van tar bia. Le hi pa hi an kholh a thi ahcun an kholh mu thiang tein an hei kholh ko le. Zeitluk in dah thianhlim a herh vulei dirhmun zong ah zeitluk in dah thianhlim a herh kan theih dih. Tuzing ah ai pummi vialte hi hmai phiah lo nan rai lo ti ka theih ko. Nan hmai nan i phiah pin ah khin zeidak nan i thuh viar ko lai a fiang ko. Le khakha thianhlimh timi dirhmun si. Bawipa nih Israel mi hna a timi cu i thianhlim u ti. Taksa thinlung ah thlarau ah i thianhlim u. Thianhlimnak in nan ra lai ti kha Bawipa nih Israel mi hna a sawmmi hna a si. Thiang tein i kholh u. Nan tuah lengmangmi ṭhatlonak hi ngol u. Tuah ti hlah u. Bawipa nih Judah mi cu i thianh u, nan sual hlaw u a ti hna. Sual ngaihchihnak cu thawngṭha i a muru a si zungzal. Thetse mu khatte bantuk a si i vel hle in vei thong zakhat biaknak in a biapi deuh ee. A leng hawng in vel hle in voi thong zakhat kan va biak lengmang nakin ngaihchihnak muru he voikhat te a sin kan phanhmi kha thetse mu bantuk te mu khat bantuk te a sunglawi deuhmi a si ti kha Bawipa nih a chim i cucaah cun i thianhlim u ti tikah hin zeidah a si? Nan sualnak kha i ngaichih u law kaltak u law ka sinah rak kir u ti. Zing fate zan fate Bawipa hmai kan kun tikah hin kan sual kan ngaithiam ti kan chim pengmi a rak biapi tuk. Israel mi hna damter a duh zongah zeiti kha chanrelnak pahnihnak hleili pasarih hleili ahcun zei ti kha ka min in kawhmi ka mi hna nih hin ti ka min in kawhmi ka mi hna nih hin an ṭhatlonak kha an mertak i an sualnak kha an i ngaihchih an lung an i ṭhumh i ka hmai an kawl ahcun ti Van in khin ka van theih lai i an ram ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai e ti. Pumpak kan nunnak zongah ai pehtlai. Chungkhar kan nunnak zongah ai pehtlai. Khrihfabu kan nunnak zongah ai pehtlai. Sual i ngaihchihnak in Bawipa hmai kan kun peng kha Judah mi zong a rak ti hna i nangmah le keimah zong hi a kan nolh ṭhan piak lengmang mi a si. A hme hlei sarihna ahcun zeidah a ti ṭhan? A dingmi thil tuah kha cawng cang u a ti. A dingmi thil tuah kha cawng cang u a ti cu. Thlarau thil paohpaoh cu kan cawn peng hau ti kan chim lengmang. Chimtu zong nih an kan chimh lengmang. Zeicah thlarau thlarau hrinṭhannak nuntharnak ziaza cu Calvary vailam lawng in ai thokmi si caah. Zeitik hmanh ah hrokhrawl kha na cawng bal lo. Zeitik hmanh ah ziar ngeih kha na cawng bal lo. Eden dum i na rak i ratpimi kan rak i ratpimi si caah ahohmanh training kai loin khalei kha kan thiam dih nain nuntharnak ziaza cu vancung nun cu Calvary tlang lawng ai thokmi si caah kan cawn peng a hau. Thiang Thlarau Pathian fa na hung si Thiang Thlarau a van in pek le cangka in an cawnpiakmi a kan cawnpiakmi pakhatnak cu zeidah si kha Galati ngan pali a hme paruk pasarih ahcun Pathian auhdan kha si kha. Pathian auhdan zeitindah ti kha ka pa ka pa tiah a kan auhter ee ti hallelujah. Pa Pathian auhdan kha Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak. Cu bantukin cun zeizong te kha a kan cawnpiak i Profet Isaiah sinin Pathian nih a rak chimmi hna cu Judah mi hna kaan zoh lengmang hna tikah hin dinlonak tuah lawng nan thiam, dinlonak lei lawng ah nan ṭang, dinlonak lawng in nan cawl nan caang, thleidan nan thiam. Pastor Van nih devotion zong a kan chimh, nithum zan zong a kan chimh i Zema ngan pan hnih me pakhat in 13 mi thleidan hmang hlah u timi kan chimh i ṭha YouTube ah kan chiah ko khi rak ngai te hmanh. Zeidah si kan kan nunnak ah hin Khrihfa kan si ko nain dinnak tuah hi kan cawng lo cu. Dinlonak tuah cu cu automatic bak kan si. Zeitluk i thla na cam bu zongah dinlonak tuah dingin nangmah hlawknak keimah hlawknak ding si ahcun a tuah kan i ol tuk cu si lo mei? A tuah kan i ol tuk cu. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a fialmi hna cu dinnak tuah kha cawng a ti. Nihin ah kan fial ve mi cu dinnak tuah kha cawng. Thleidannak hmang hlah. Thleidan thiam lo tu hi cawng u ti. Amen. Pathian min in hihi Israel mi hna a chimhmi hna 17nak ah a chim i cun zeidah a ti ṭhan? A biapi maru ngai a chimmi cu 18nak ah atu cu remnak kan tuah cang lai. Conference kan tuah cang lai. Cu conference cu a min ah remnak conference ti si lai. Rau kan ruat ṭi hna lai ee a ti. Kan ruat ṭi hna lai a ti. Bawipa nih a thawh i atu cu hi bia hi ṭha tein ruat ṭi u sih. Nan sualnak cu a sen in sen hna hmanh sehlaw horha bantukin an thiang hna lai. A dum in dum hna hmanh sehlaw tuhmul bantukin an var lai. Hallelujah. Amah biaceihtu a si caah hin a biakhiahmi cu kha si cu. Dantat ding, Sodom le Gomorrah bantukin kaat thlak hnawh ding, kaat mei al i khangh viar ding kan va si ko nain cucu dakaw ai mer riangmang le rau nan sualnak a sen bak in a sen. Sihmanhsehlaw horha bantuk ka vanter lai. A duk bak in a duk, a dum tuk, sihmanhsehlaw tuhmul bantuk ka varter lai ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nangmah le keimah zong hi a kan sawm ve. Nangmah le keimah zong hi thazaang thar la ṭhan hna seh tinak a kan sawm. Kei zong hi a ka sawm. Nang zong an sawm ve. Thazaang thar la hna seh. Hi dirhmun in hin thazaang thar la hna seh. Cu thazaang thar an lakmi cun ka sunparnak hi langhter hna seh ti. CBC hna hi Bawipa sunparnak a langhtertu kan si peng ding hi a biapi tuk. Cu hlan ah langhter awk tlak tu kan langhter khawh lonak tu Bawipa nih kan ngaithiam seh. Nihin kum thong ni le kum 23 chungah hin Bawipa sunparnak a langhtertu Khrihfabu hrimhrim kan si a biapi tuk. Bawipa sunparnak a langhtertu Khrihfa mi kan si hi a biapi tuk. Zumtu, zultu ṭha kan si hi a rak biapi taktak a si. A bia a beuhnak pahnih um. Hleikuanak ahcun ka bia nan ngaih ahcun conference i kan sawmmi hna hi nan rat taktak ahcun cabuai ah rak ṭhu ve u, ruat ṭi u si kan timi hna nan ngaih taktak ahcun nan dam lai, nan ṭha lai, ram chungah theitlai ṭha tein thluachuah nan ei lai ee ti. Pakulnak ah zeiti? Sihmanhsehlaw ka bia hi nan ka al rih ahcun, remnak cabuai zongah nan rat duh lo ahcun, remnak conference zongah kai nan duh lo ahcun, nan thi hrimhrim lai ti cu. Pathian bia hi a mak kho tuk. Johan a ngan pathum a hme 36 thungriat hrawng ah Pathian Fapa zei i a rel lomi cu an cungah hin Pathian thinhunnak hi a um peng ko ee ti. A Fapa Jesuh zei i a rel lomi hna, a Fapa Jesuh Khrih he pehtlaihnak a nei lomi hna, Fapa Jesuh Khrih a thi i a thawhṭhan i a fak bikmi thisen luannak in lam a kan sialpikmi zei i a rel lomi hna cu an cungah hin Pathian thinhunnak hi a tang peng ko ti. Kanmah le kanmah kha kan i chia, kanmah le kanmah kan i hlonh, Pathian zaangfahnak chung kan i hlonh, Pathian velngeihnak chungin kan i hlonh kanmah ti. Cucu Israel mi hna an dirhmun. Remnak conference sual ngaihchihnak in nan rat ahcun kaan co hna lai i kaan damter hna lai i nan nun hi ka sunparnak ka hman chin lengmang lai a timi kha zei nan rel lo ahcun nan thi hrimhrim lai ti. Ule nau hna, nangmah le keimah zong ah kan ti ve cu. Nangmah le keimah zong hi kan ti ve. Aw minung caah a thi ding cio cu pei kan si ko cu kan ti hnga. Bawipa nih thih a timi cu phundang te si. Thih a timi cu phundang te si. Taksa, thinlung, thlarau. Thlarau ram i thih kan timi cu kan chim lengmang kha zungzal hrum ai a si. Thih kan ti tikah khin zei theih ti lo i va chuih zongah thingtan tuk zongah rawl pek zongah theih ti lo khi a si lem lo. Thlarau thih kan timi cu zungzal hrum ai khi a si. Thimmi kan i chunh hmanh ah pei kan celh lo cu. Ahodah tisa tlok ah khin ai cu tisa te ca tiah a kut a chia ngam bal. Hmanhsehlaw zungzal hrum ainak ah thi dingmi kha Bawipa nih nan thi hrimhrim lai a kan timi si. Cucaah cun hi nunnak hi ulanau hna biatak tein ruat to usih. Bawipa nih a kan sawm. Sualphawtnak lei in cun nan khat dih ve ti. CBC pawl zong hi nan khat dih ve ti. Chin miphun zong hi nan khat dih ve ti. Sualphawtnak ah hin nan tlinh bak a ti. Sihmanhsehlaw remnak cabuai ka nei rih e kan ti. Hallelujah. Fapa Jesuh Khrih in remnak cabuai ka ser i cu kai a rami paoh tu cu nan nung hrimhrim lai ti. A ra lomi paoh cu nan thi hrimhrim lai kan ti fawn. Cucu profet Isaiah sinah Bawipa nih a chimmi thawngṭha a si. Nihin zong ah hin a thar in a kan chimh ṭhanmi a si. Pakhat cio i check tuah usih. Bawipa sualphawt ding bak ka si ko nain Bawipa i sualphawtnak tangah a kulh bak i ai kual ding ka si ko nain remnak cabuai a um caah hin remnak conference a kan tuahpiak caah hin timi te zumhnak karhlannak i biataknak hi nihin ah hin kan herh ko rua. Kum thong hnih le kum 23 kan kalnak ah hin cucu kan herh ko. Nifate in na kun ve a hau. Nifate in amah kan zoh ve a hau. Cu nunnak cu a biapi tuk. Challenge pei a kan tuah hi. Miphun caah kun peng hna seh kan ti hi teh. Ram caah kun peng hna seh kan ti hi teh. Ral a do liomi si philh hna hlah seh kan ti cu teh u le nau hna. Hi pei philh kan timh lengmang hi. Keimah hei hong ka fuh hna seh, keimah thawng in hin teinak co ve hna seh ti pe a kan duh cu. Cacun cu nunnak te a co kho ding, ai tel kho ding nangmah le keimah kan si. Nihin thawk in Thiang Thlarau sawm buin biatak tein a hmai ah kun si law sunparnak langhtertu ah i cang cio hna usih ti hi kan sawm duhmi hna si. A hak tukmi miphun kan si nain remnak conference ah sawm zungzalmi zong kan si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.